Iga ajastu vajab staare, staarikesi ja superstaare. Staarisüsteem tänapäevases mõistes kujunes välja 20. Sajandi alguseks, kui sündisid kaks asja, mis on staarindusele häda vajalikud, kinokunst ning heliplaadi tööstuse areng. Aastaks 1900 oli sellest saanud miljoni tööstus ning esimesed plaadilauljad nautisid tohutut kuulsust. Samal ajal algabki Eesti superstaaride esimese põlvkonna lugu, selle juure tulatuvad aga Peterburgi. Just selles kihavas miljonilinnas sai Peterburi Eesti seltsi eestvedamisel aastal 1901 teoks eestikeelse heliplaadi sünd. Laulja otsiti Peterburi konservatooriumist ning välja valiti 29-aastane Michel ehk Mihhail Goltisson. Klaveri taha istus kaastudeng Mihkel Lüüdik ja sisse lauldi esimene plaat, tänapäeva mõistes singel, paistab sügisel ka päikene. Kes on aga laulu autor? Ei keegi muu kui legendaarne skulptor August Weitzenberg, skulptuuride koit ja hämarik looja. Muuseas, Goltisson ei osanud sõnagi eesti keelt, kuid see ei takistanud teda laulmast sisse veel viit eestikeelset singlit ning ka esimest soomekeelset heliplaati. Plaadid jõudsid kiirelt Eestisse ka müüki ja sillutasid teed omakeelse muusika levikule. Kolm aastat hiljem oli plaadistuskompanii Zonophone Records juba Tallinnas ja plaatide tegemine algas täie hooga. Hotelli Kuld Lõvi saali üles seatud stuudios astusid esmakordselt ruupori ette ka naislauljad. Edetabelit suundus juhtima Paula Breem Jürgenson, kes esimese ilmasõja alguseni laulis sisse paar 30 plaati. Tõeliseks superstaariks kujunes aga Eesti esimene kutseline laulja Aino Tamm, kelle lauljatee algas juba aastal 1891. Tema on ka meie üks esimesi rahvusvaheliselt tunnustatumaid lauljaid. Aastal 1900 esines ta Pariisi maailmanäitusel, mis oli kogu toonas Euroopa ja terve maailma pidulik sissejuhatus uude sajandisse. Seal esines Aino Tamm Eesti ja Prantsuse laulude kontserdiga Prantsuse haridusseltsi Alliance Française paviljonis ja sai suure tunnustuse tähäks Alliance'i suure hõbemedali. Kõige kuulsam 100 aasta tagustest staaridest on tänaseni kahtlemata Paul Pinna, kelle esimene heliplaat ilmus aastal 1908. Muretud ja pikantsed kupleelaulud tegid Pinnast tõelise plaadimüügi magneti ja tema kuulsus kestis edasi ka iseseisvas Eestis, kus teda tunnustati kui ühte oma ajastu suurimatest näitlejatest. Muuseas tunnustas ka teda Prantsuse riik. Ta sai Auleegioni ordeni, olles Estonias kehastanud talle äravahetamiseni sarnast Napoleoni. Eesti superstaaride esimene põlvkond oli sündinud.